สวัสดีทุกท่านเลยนะคะก็ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะคะเข้าสู่วันนี้ในการพูดคุยกันนะคะ The Coaching Journey ค่ะจากสถาบันโค้ชไทยนั่นเองนะคะวันนี้ค่ะโค้ชนัญญานะคะก็รับหน้าที่เป็นทางพิธีกรด้วยนะคะแล้วก็เป็นผู้ช่วยดำเนินรายการกับโค้ชทอมด้วยค่ะอย่างที่เราทราบกันนะคะว่าเดี๋ยววันนี้ค่ะเราจะได้มาร่วมพูดคุยนะคะกับโค้ชทอมค่ะซึ่งวันนี้หัวข้อน่าสนใจมากๆนะคะอย่างที่บอกไปค่ะ Coaching Journey เนี่ยมันมีเจอร์นี่อีกยาวนะคะแล้วก็มีเจอร์นี่หลากหลายมากเลยแต่ว่าในวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของ Coaching Mindset เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะได้ทราบกันค่ะว่าmindset เนี่ยนะคะมันคืออะไรกันแน่นะคะแล้วก็ในสำหรับการที่เราจะเป็นโค้ชนะคะเราต้องมี mindset แบบไหนกันล่ะนะคะแล้วก็ประเภทของ mindset ค่ะไม่ว่าจะเป็น fix หรือว่าเป็นgrowth นั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะได้มาคุยกันแต่ว่าวันนี้นะคะท่านไหนที่1เลยอาจจะเป็นโค้ชอยู่แล้วนะคะหรือว่า2กำลังสนใจค่ะในศาสตร์ของการโค้ชนะคะว่าศาสตร์ของการโค้ชมันคืออะไรหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยโค้ชนะคะเขาคือใครเขาทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะวันนี้ล่ะค่ะเดี๋ยวเราจะได้มาคุยกันรวมถึงนะคะที่อยากจะเรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะนั่นก็คือวันนี้เราจะมาพูดกันเกี่ยวกับ ICF Core Competencies ค่ะซึ่งต้องบอกเลยว่าเราใช้หลักนี้นะคะในการยึดในการเป็นโค้ชนั่นเองค่ะโค้ชทุกคนจะต้องปฏิบัติตามกฎของ ICF นั่นเองนะคะวันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อก็คือ embody นะคะ coaching mindset ก็คือหัวข้อที่เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันนั่นเองนะคะถ้าเกิดท่านไหนค่ะมีคำถามนะคะก็สามารถที่จะแชทมาได้เลยเพราะว่าวันนี้การพูดคุยกันของเราเนี่ยนะคะก็ไลฟ์นะคะผ่านทาง Facebook ของสถาบันโค้ชไทยด้วยนะคะก็แวะเวียนกันเข้ามาทักทายได้เลยนะคะเดี๋ยวยังไงจะมีพี่ๆเจ้าหน้าที่นะคะช่วยในการดูคำถามแล้วก็เดี๋ยวจะส่งแชทมาให้ทางนัญญาด้วยแล้วก็โค้ชทอมด้วยนะคะแต่ว่าสำหรับในส่วนของคำถามนั้นนัญญาอาจจะขออนุญาตเป็นในช่วงท้ายนะคะหลังจากที่เราพูดคุยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะได้รวบรวมคำถามแล้วก็มาพูดคุยกันทีเดียวค่ะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะ The Coaching Journey ที่เราจะมาพูดคุยกันนะคะจะจัดกันขึ้นในทุกๆ2อาทิตย์ค่ะเพราะฉะนั้นในครั้งหน้านะคะหลังจากดูครั้งนี้จบแล้วนะคะยังไม่ฟินนะคะนัญญาบอกเลยว่าไม่ฟินแน่นอนเพราะว่าเส้นทางของการเป็นโค้ชเนี่ยไม่ได้แบบเรียกว่าไม่ได้ง่ายแล้วก็ไม่ได้ใช้เวลาอันสั้นนะคะเราเรียนรู้กันไปตลอดเวลาเลยเพราะฉะนั้นเองเนี่ยอาทิตย์หน้านะคะครั้งหน้าเราจะจัดกันในวันที่28กรกฎาคมนั่นเองนะคะเวลาเดียวกันเลยค่ะ2 ทุ่มนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ท่านไหนที่บอกว่าเพื่อนยังมาไม่ได้นะคะหรือว่ายังไม่สะดวกเปิดไลฟ์ทิ้งกันไว้ก่อนได้เลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวอีกสักครู่ค่ะนะคะเดี๋ยวนัญญาจะพาทุกท่านนะคะไปทำความรู้จักกับวิทยากรของเราในวันนี้แล้วก็เราจะร่วมเรียนรู้ไปด้วยกันแล้วนะคะว่าวันนี้หัวข้อ The Coaching Journey หรือว่า Coaching Mindset Embody Coaching Mindset เนี่ยนะคะมีอะไรกันบ้างนะคะดังนั้นก่อนอื่นเลยค่ะก่อนที่เราจะเข้าสู่หัวข้อในวันนี้นะคะนัญญาขออนุญาตค่ะแนะนำวิทยากรของเราที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้เป็นภาษาอังกฤษสักเล็กน้อยละกันนะคะแล้วก็ขออนุญาตกล่าวต้อนรับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งเป็นภาษาอังกฤษด้วยละกันค่ะ So good evening ladies and gentlemen and also coach from over the world. Today this is my pleasure to be an MC. I am Coach Nanya and today please welcome you to the coaching journey and today we will talk about coaching mindset which is actually is in the ICF Core Competency in number 2 embody coaching mindset. So tonight we were going to talk about mindset. What is mindset exactly? Fix and growth. And also we're going to talk about if we're going to apply a mindset to coach, how it's going to be. And also so many interesting topic about ICF Core Competency. And tonight we will discuss about it together. But before we start, I would like to introduce our speaker for this session a little bit. So of course, maybe you know him already. That is Coach Tom. He is an academic director for the Thailand Coaching Institute. He acts as a coach, mentor, trainer and overall coordinator of the overall academic program at the institute. Tom, he is the professional certified coach or PCC with the International Coaching Federation, ICF.
And also, he is PCC assessor as well for the ICF. He facilitates the PCC level program and he's graduated his 10th class, which is very successful. And also, Tom has a sincere belief that learning and using coaching skill can help everyone to understand themselves and be more self-awareness, as well as become better overall communicator. And tonight, like I mentioned earlier, Tom would like to share with us some of his thoughts around the ICF Core Competency number 2, embodying a coaching mindset. Along the way, we will explore what a mindset exactly, how mindset are developed, and how we can reflect on enhance and nurture a coaching mindset in order to be able to serve our client to be the best of our potential. Ladies and gentlemen, please join me to welcome Coach Tom ขอเสียงปรบมือให้ Coach Tom ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ Good Hello, evening. Coach Nanya. Very nice to see you. Thank you for joining me this evening on our Yes, talk. of course. I'm glad to see you too. And tonight we are going to talk about really interesting topic. Even me, I'm so excited to learn. Well, that's great. Yes, I think coaching mindset it's one of the new competencies, and it's great to talk about it so that we can see what we can learn from that competency itself. It's really nice. I'd also like to thank Coach Tone for being our producer this evening for our coaching journey episode, and Coach Tick as well, who is helping us to look at the chat and to gather all these interesting ideas everyone wants to bring together. So, and I'm sure Coach Nanya said that, anytime during the session, if you have any questions, we'll be keeping our eye on the message board and doing our best to answer. Yes, of course. I think will be a lot of question coming for this session, and I can't wait. I can't wait to read them all. All right. Yes. So, as we mentioned earlier, that tonight we will emphasize on the mindset. Because basically now people are talking about mindset. But what is mindset exactly? And there are so many things interesting. In that area. So, shall we start? Sure. So so as I was thinking about how to present the idea about mindset, I figured, well, actually, we probably need to have just a little bit of introduction. What is mindset anyway? So we'll start with that, and we'll look at some other things about mindset, and then we'll move into the embodying a coaching mindset competency and how we can use ideas around mindset to enhance and develop our own coaching competency and really becoming an authentic coach. And we'll talk about what that means later. So I'm very excited to start. I believe we should take a quick look first at mindset in general. So Coach Tom, if you could throw up our first slide, that'd be great. ค่ะเดี๋ยวในส่วนของสไลด์นะคะเดี๋ยวเราจะมีเปิดให้ทุกท่านได้ดูด้วยนะคะอย่างไรก็ตามถ้ามีคำถามนะคะรบกวนพิมพ์แชทกันมาได้เลยแล้วเดี๋ยวเราจะตอบกันในช่วงท้ายนะคะ Alright, so please. Great. Yes, thank you. So when we think about mindset in general, I think a lot of us have the idea of what it is. And it's so important whenever we're trying to assess our own ability and our own potential to do and be what we want. When we think about mindset is that collection of values, beliefs, experiences, things our mothers and fathers told us, things that we believe are set in our mind and what we can do. Our mindset actually controls so much of our attitude, which can control our behavior. Our behavior can control our action and the results that we get. So what we believe in ourselves and in what we can do will show up in the types of results we are getting in our life. It's kind of like the basis of change in everyone. If we have a mindset that is not prepared for the goals that we have set, we're going to have a difficult time to be able to meet the challenges that we have. So that
we can understand mindset in general, then we can start to be able to be more self-aware about where we're at in our own development, in our own growth. Okay interesting so อย่างที่คุณทอมพูดไปนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ mindset เนี่ยคุณทอมบอกว่าจริงๆมันเหมือนคล้ายๆมันเป็นเรื่องของชุดความคิดนะคะซึ่งมันก็จะมีเรื่องของความเชื่อมีเรื่องของศรัทธาอะไรต่างๆนะคะซึ่งในเรื่องของ mindset นี่แหละค่ะที่มันจะเป็นตัวที่ทำให้เราเนี่ยมีชุดความคิดหรือว่า attitude นะคะรวมไปถึงการแสดงออกบางอย่างด้วยนะคะซึ่งมันเป็นเรื่องที่อยู่กับตัวเรามานานแล้วนะคะแต่อย่างที่บอกว่าการที่เราจะได้เข้าใจ mindset ของตัวเองอะค่ะเราจะทำให้เกิดเป็นself awareness ก็คือเกิดการรู้จักตัวเองได้แต่เดี๋ยวเราจะคุยกันในต่อไปว่าประเภทของ mindset มีอะไรบ้างนะคะ yeah okay so now we coming back to you so great for the mindset, thank you yeah. Thank you, Coach Nanya. Yeah, so it's very important that we explore this idea about mindset. And we're going to be talking about in terms of as a coach, what can you do? But I'm hoping also that this information can help anyone when they're working with their coachees as well. And you see that maybe their mindset is something that needs to be examined and brought out so that our coachee can be aware. So if we can move to the next slide, Coach Tom. Thank you. So it's a little small, but I think you can see it. So, whenever you start to look into what is a mindset, kind of the first thing that comes up is they like to talk about the fixed mindset versus the growth mindset. I'm sure this is very common or understood by many people. This is from Carolyn Dwork, who has written a lot about mindset and having grit and being able to do what we say we want to do. And she has really promoted this idea that there are some people who have a more fixed mindset. It's very hard for them to see how they can change beyond who they are right now, whether it's a matter of how they were raised and maybe they don't have the self-esteem or they don't have the belief that people can really change, or whether it's just from their experiences, they've had maybe a difficult time when they've been trying to change themselves. But generally a fixed mindset person might say one of these statements below, like, well, either I'm good at it or I'm not. I can't change that. Or they might say, that's just who I am. I can't really change it, right? These kinds of statements about ourselves kind of like are, I don't want to say an excuse, but kind of are an excuse for not trying to enhance or improve or develop ourselves. Well, on the other side, there's the growth mindset. People with growth mindset might say, I can learn to do anything I want. I'm an evolving work in progress. The more I challenge myself, the smarter I become. And I only fail when I stop trying. These types of statements are very much from the person who would have a growth mindset. And I would just like to say, and I know, like I said, I think most of you probably have seen these two phrases before. But what I would like to say is that a coach, someone who wants to be a coach, I believe naturally comes from a growth mindset. If we want to be a coach and we are seeing our coachee as someone who has all the potential in the world and we're focused on now and what can happen in the future, we're focused on solutions, and we have this regard for our coachee, that they are able to do anything they want that they put their mind to, then that's obvious that we have a growth mindset. So I think most coaches naturally have a growth mindset. Wow. Yeah, right. But that doesn't mean exactly that they have the coaching mindset. So coaching mindset, in my idea, is growth mindset plus some extra things that we'll be talking about, right? That we can develop in ourselves. Right, I don't know if you need to summarize a little bit or not, Coach Tanya.
Yeah, okay. So just for short one นะคะก็คือโค้ชทอมมาค่ะได้อธิบายเกี่ยวกับเรื่องของ mindset นะคะว่ามี2ประเภทด้วยกันนะคะอย่างแรกเนี่ยเป็นเรื่องของ fix mindset ค่ะก็คือชื่อก็ตรงตัวเลยว่าเป็นชุดความคิดเป็น mindset ที่ค่อนข้างยึดติดนะคะแล้วก็เชื่อว่าอะไรมันค่อนข้างเปลี่ยนแปลงยากนะคะคือแล้วก็กลัวในการที่จะต้องเริ่มต้นใหม่หรือทำอะไรใหม่ๆเพราะรู้สึกว่าถ้าทำผิดแล้วเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเขา fail หรือว่าเขาพลาดนะคะแล้วก็อย่างที่โค้ชทอมได้บอกมาเลยค่ะว่าเขามีความเชื่อที่ว่าเขาคงทำอะไรยากไปกว่านี้ไม่ได้นะคะเพราะว่าอาจจะด้วยเรื่องของความสามารถหรือคำหนึ่งที่นัญญารู้สึกว่าพูดแล้วมันค่อนข้างเห็นภาพนะคะคือคำว่า self esteem ค่ะมันก็คือเหมือนกับว่าความภูมิใจในตัวเองอะค่ะ value ในตัวเองตรงนี้เขายังไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่นะคะอันนี้เป็นในพาร์ทของfix mindset นะคะแต่สำหรับในส่วนของ growth mindset ต้องตัวเลยค่ะ growth ก็คือแปลว่าเจริญเติบโตเนาะเติบโตไปได้เรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยคนที่มีชุดความคิดที่เป็นแบบ growth mindset อะค่ะเขาจะมาพร้อมกับการเรียนรู้นะคะอยากเรียนรู้อยากลองอะไรสิ่งใหม่ๆนะคะการที่ทำแล้วอาจจะยังไม่ได้ประสบความสำเร็จในวันนี้เขาก็จะไม่ได้บอกกับตัวเองว่าเขาพลาดนะคะเพียงแต่เขาบอกว่าฉันยังทำไม่ได้นะคะแต่ไม่เป็นไรถ้าฉันพยายามนะคะหรือฉันเรียนรู้เพิ่มฉันจะทำได้ในสักวันหนึ่งนะคะแล้วก็มองว่ายิ่งถ้าเรื่องนั้นๆนะคะมัน challenge หรือมันท้าทายมากเท่าไหร่เขายิ่งอยากจะทำมันแล้วก็เมื่อกี้ที่โค้ชทอมบอกไปอะค่ะว่าคนที่เป็นโค้ชนะคะก็คนที่มาเรียนโค้ชหรือว่าเป็นโค้ชเลยเนี่ยนะคะส่วนมากเลยเนี่ยจะมีพื้นฐานที่เป็น growth mindset เพราะว่าเขาต้องพร้อมในการที่จะเรียนรู้นะคะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่นัญญาได้เรียนรู้จากการเป็นโค้ชอะค่ะมันก็คือการที่เราต้องวางอัตราของตัวเองลงไปนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อในเรื่องของ coaching mindset นะคะ Alright Coach Tom so then I heard you say that to relate with the coaching mindset how it's going to be then please Right. Okay. Yeah, we're going to get to that right next. I guess just the final thing I wanted to say about this is as a coach, as a practical tip, when you're coaching someone and you hear them maybe saying or kind of like saying or thinking about statements that are more fixed mindset, that can give you a good idea on what you might be able to do with your coaching. Maybe you need to help them to kind of like start to move towards a more growth mindset. So it's a good thing to be kind of listening for this as well as we coach. So Coach Stone, if you could move us forward one. Thank you. So in general, this could be for anyone, but as a coach as well, we may get a little bit stuck in our way of doing things, which we shouldn't do because that's not in line with the coaching mindset competency. But ways to unfix a fixed mindset. There's a few simple things that you can do. First, you need to focus on your journey. What is your journey? What are your goals? What would be your milestones? What are you really trying to achieve? How is it meaningful for you? Right? Being really focused on your journey, having a clear vision of what you want can help you to get past those doubts that you might have in your mind, right? And these are also from Carol Dweck. These are 4 tips that she has for unfixing a fixed mindset. So one is having good focus on what you really want. The other one is incorporate yet. So this is like, I guess I wasn't successful in my goal to earn $1 million. So I guess that's that. But instead, we should focus on, I wasn't successful yet, but what do I need to do to be successful, right? So we always see things as an experiment as we move forward in our own journey to succeed. We see failure not as failure, but as places that we can learn, and we haven't reached what we want yet. Okay. Pay attention to self-talk is the third one. Our subconscious minds are always talking to us. And if we have more of a fixed mindset, it's probably always telling us, you did your best, but you can't do everything, or
oh, just try to be yourself. It doesn't matter if you don't succeed in that, blah, blah, blah. These are things that our mind at a subconscious level oftentimes will tell us. And that kind of negative self-talk can keep us from moving forward. So pay attention to what you are saying to yourself, to what you are thinking. And is it negatively, is it negative or is it positive? And practice positive self-talk. Okay. And then finally, just take on challenges, right? You need to stop thinking that, oh, that would be too hard to do, or I have too many things to do already. I'm sure you can find time. You should take up new goals and new challenges all the time and be working on them using all these other things, having good focus and saying, well, I'm going to do it soon. I haven't gotten it done yet, but I'm going to do it soon. And I can do it, having good self-talk. And I love the graphic on the right here, which step have you reached? If you have a goal, you stop with I won't do it, to I can't do it, to I want to do it. How do I do it? I'll try to do it. I can do it and I will do it. And I did it, right? So just having a clear, positive attitude towards what you want to do and cherishing your challenges can be a great way to start unfixing a fixed mindset. Right. So I heard you talking about for the first one for the to focus on the journey, right? For the unfixed mindset. Okay, and it's been very interesting here. So then you say like if the person start because maybe they don't know their value or self-awareness yet at that time. So is there any recommendation to help them, to move forward and to make trust on them again? Is there any method or any recommend on this? For number one, focus on your journey, because you say like you need to have a challenge or goal and you need to know your value, to be, I think it's a foundation, to start, so is that any way to tell them, to help them? Sure. Well, yeah, great. A good way is to have a coach that can help you, right? To really define what you want, to have that clear focus on what you want. And having a coach also to support you, to keep you accountable is a great way. But we can do it ourselves. We just need to be open to ourselves. We need to have, develop our self-awareness through mindfulness and emotional, developing our emotional intelligence is a great way, just to be more conscious of how we are thinking about ourselves and our capabilities. That's kind of the main thing, I think, to be able to do. Yeah. Thank you. It's great. Thank you. Yeah. Great. All right. So let me summary a little bit. So then we move to the ICF Core Competency โอเคค่ะก็สำหรับนะคะที่โค้ชทอมได้บอกไปค่ะว่าพอเราได้ทราบเกี่ยวกับประเภทของ mindset แล้วนะคะมันก็จะมีทั้ง fix แล้วก็ growth ด้วยนะคะคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราพูดกันว่าในแง่ของถ้าคนที่บอกกับตัวเองอะค่ะว่าเขาเป็น fix นะคะมันจะมีวิธีการ unfix หรือว่าปรับนะคะแบบว่าให้เขารู้สึกว่าได้ทำการปรับหรือว่าแก้อย่างไรบ้างนะคะก็จะมี4ข้อนะคะ focus on your journey ก็คือที่โค้ชทอมบอกเนี่ยดีมากว่าอย่างแรกเลยอะค่ะเขาอาจจะต้องเหมือนกลับมาดูที่คุณค่าของตัวเองนะคะกลับมาดูว่าเป้าหมายของชีวิตคืออะไรนะคะเราจะตั้งเป้ายังไงมีการ challenge นะคะเราต้องใส่ความพยายามอะไรลงไปบ้างนะคะเพื่อให้เราเนี่ยตระหนักถึงตรงนั้นแล้วก็รู้สึกว่าเราอยากที่จะลงมือทำมันนะคะอันนี้เป็นอย่างแรกนะคะอย่างที่สองเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้นันย่าบอกไปค่ะว่าเราก็คือแค่ใส่คำว่ายังลงไป yes ก็คือยังนะคะถ้าเราบอกกับตัวเองว่าทำไม่ได้นะคะให้เราใส่ความพลังบวกลงไปค่ะเราแค่บอกกับตัวเองว่าเรายังทำไม่ได้นะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะทำไม่ได้ตลอดไปนะคะเพื่อให้เรามีกำลังใจนะคะแล้วก็ค้นหาวิธีการต่างๆในการที่เราจะสามารถบรรลุเป้าหมายนั้นได้ต่อไปนั่นเองนะคะข้อที่3ค่ะ pay attention to self talk นะคะคำว่า self talk ในที่นี้ของโค้ชทอมเนี่ยเท่าที่นันย่าฟังเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับเสียงหรือสัญชาตญาณนะคะ
มันเป็นเรื่องปกติเลยค่ะที่คนเราจะได้ยินเสียงตัวเองเสียงที่อยู่ในหัวตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นคำว่า instinct ก็ได้นะคะเวลาที่คุณได้ยินเสียงตัวเองพูดอะค่ะให้ฟังเขาสักนิดนึงนะคะอย่าเพิ่งไปคิดว่ามันไม่มีประโยชน์นะคะเสียงที่พูดออกมาในหัวของเราเนี่ยอาจจะเป็นทั้งเสียงด้านไม่ดีหรือเสียงด้านดีนะคะอันเนี้ยก็ให้ลองฟังดูนะคะว่าเป็นยังไงส่วนเรื่องของ challenge ค่ะก็อย่างที่บอกนะคะว่าเราต้องมาลองดูว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำเนี่ยค่ะมันมีความท้าทายมากน้อยขนาดไหนอยู่ที่พื้นฐานของคนคนนั้นด้วยบางคนชอบความท้าทายอยู่แล้วหรือบางคนไม่ชอบเลยนะคะก็ต้องมาลอง list กันดูแล้วก็example ตัวอย่างที่โค้ชทอมยกมาให้วันนี้ดีมากค่ะเพราะจะทำให้เราเหมือนลองเช็คตัวเองได้ในเลเวลเบื้องต้นก่อนว่าสำหรับแต่ละเป้าหมายที่เราตั้งไว้ตอนนี้ค่ะเราอยู่ในขั้นไหนแล้วนะคะเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเราต้องทำอะไรเพื่อให้เราไปถึงเป้าเรายังขาดอะไรอยู่บ้างเราต้องการความสนับสนุนอะไรได้บ้างนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับmindset นะคะที่เราคุยกันไป alright so now we going to move to the ICF Core Competency correct Yes, we can move forward now. Thank you so much, Coach Nania, for your great summary. You're welcome. Great. So this should not be unfamiliar to most of you. This is the International Coaching Federation's core competency model. There are 8 competencies in the ICF Core Competency Model. The first 2 are to demonstrate ethical practice. And the second one is that we embody a coaching mindset. Then we have 3 competencies that really look at how do we connect and work and thrive with our clients. So how do we maintain our agreements? How do we cultivate the trust and safety? And how do we maintain presence in our coaching interaction? Then we have 2 competencies that are about how we communicate with our coachee, which are listens actively and evokes awareness. And finally, the purple one there at the top left is all about how do we facilitate the growth of our client after they set their goals. How do we really set that? So like I said, we're going to actually be focusing on competency 2, which embodies a coaching mindset. Like I said, number 1 is about ethical practice. That is really a lot in a way about what we need to do as a coach, according to the ICF. What are the things that we need to follow, obey? How do we regulate our coaching? Things like that. Embodies a coaching mindset is more about who we are as a coach. What does it mean to be a coach? How do we take what the ICF gives us in the core competencies and combine that with our own authentic being so that we can combine the 2 and bring the best of both, that we can use the processes and competencies of the ICF, but we can also be a coach that is authentic to ourselves and our own beliefs and our own style, So we'll be talking now about like how do we bring more of embodying a coaching mindset into our coaching. That's great and interesting. All right. Yeah. So may I? Yes, please. ค่ะก็คือหน้านี้นะคะนันย่ามั่นใจค่ะว่าคนที่เรียนโค้ชหรือเป็นโค้ชนะคะต้องคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีเนาะนะคะนั่นก็คือ ICF Core Competency นะคะซึ่งที่เห็นทั้งหมดเนี้ยค่ะเป็นอัปเดตแล้วนะคะก็จะมีจำนวนทั้งหมด8ข้อด้วยกันนะคะแต่ว่าเดี๋ยวในคืนนี้ค่ะเราจะมาย้ำกันในข้อที่2นะคะเป็น embody a coaching mindset นะคะอย่างที่โค้ชทอมบอกไปค่ะว่ามันจะเป็นการที่เราจะมาอธิบายว่าในความเป็นโค้ชนะคะเราต้องทำอะไรบ้างนะคะแล้วก็เราจะมีการปรับนะคะสไตล์การโค้ชนะคะอย่างไรให้มันแมทช์กับตัวเราเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าโค้ชทุกคนนะคะที่เราเรียกว่าตามหลักสูตรของ ICF เนี่ยเราคือ process coaching เราเป็น process coach นะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราจะมีหลักการในการโค้ชเรามีกระบวนการในการโค้ชของเราอยู่แต่จะเอามาผสมยังไงกับความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเราเองนะคะโดยที่ยังอยู่บนพื้นฐานของ ICF Core Competency อันนี้น่าสนใจมากนะคะเพราะว่าในการเป็นโค้ชมันมีความ challenge
หลายอย่างเหมือนกันนะคะแม้กระทั่งตัวของนันย่าเองนะคะก็ต้องก้าวผ่านตรงนี้ไปให้ได้เหมือนกันเนาะไม่งั้นเราก็ไม่สามารถที่จะบอกตัวเองได้ว่าเราเป็นโค้ชนะคะ Alright, so Coach Tom, because I heard you talking about coach, being a coach, and I assume that for the audience right now, yeah, of course, we have a coach, our coach society, our coach friend, but maybe some of us, maybe they are not a coach. So could you just give a short definition of who we are? What is the coach? Who are we? Oh, wow. So so when we talk about embodies and coaching a mindset and who we are as a coach, that includes what are our own levels of our own self-awareness in ourselves. How much can we recognize whether we might be getting in the way of our coachee because of our own thinking or feeling about what our coachee is talking about, for example. If we are very clear to ourselves of what we stand for, of what our values are, of what our beliefs are, if we have been working hard to have a distinct style of coaching that is unique to us, if we are able to be very spontaneous and open with our coachee, these are just some of the things that can enhance our ability to be of support to our coachee even more. Coaching is a little bit all about like being so comfortable with ourselves and our coaching that we can actually put ourselves aside and we don't get involved in what the coachee is exploring. We are more like able to very transparently see them and work with them in a deeper way than if we weren't, using the listening, speaking, thinking skills that a coach needs to use. Right. So we will talk about emotional later because I found a lot of coaches they have a challenge about this too when they heard coach's story, and they feel into it, right? Yeah, sure. It's so easy to. Yeah, that's ค่ะ great. ค่ะ Great. ก็นันย่านะคะได้ถามโค้ชทอมไปsorry would you like to No, go say ahead, please. Sorry. It's your okay turn. yeah นะคะก็เลยขออนุญาตนะคะถามเผื่อคุณผู้ชมนะคะในสำหรับท่านไหนที่ไม่ได้เป็นโค้ชนะคะก็อย่างที่บอกไปหลายคนอาจจะเคยได้ยินคือทุกคนต้องได้ยินคำว่าโค้ชนะคะแต่ว่าแล้วโค้ชคืออะไรนะคะโค้ชคือใครนะคะทำอะไรบ้างนะคะโค้ชทอมเนี่ยอธิบายมาในมุมที่น่าสนใจเนาะนะคะโค้ชทอมบอกว่าคนเป็นโค้ชในอย่างแรกคุณก็ต้องมี self awareness คือคุณต้องมีสติมี awareness ในตัวเองก่อนนะคะเพราะถ้าคุณไม่มี awareness ไม่มี self awareness ตรงเนี้ยค่ะคุณไม่สามารถจะไปช่วยเหลือ client ของคุณได้เลยนะคะเพราะว่าพอคุณมีสติมี self awareness ในตัวเองปุ๊บมีการตระหนักรู้ในตัวเองปุ๊บนะคะมันก็จะมาพร้อมกับ mindset coaching mindset ว่าเราจะมี process มีกระบวนการอย่างไรในการที่จะสนับสนุนนะคะพาโคชชี่ก็คือผู้เข้ารับการโค้ชหรือว่า client ก็ได้นะคะลูกค้าก็ได้นะคะให้เขาสามารถเนี่ยไปถึงเป้าหมายที่เขาตั้งได้หรือเรียกว่าอาจจะช่วยเขาในมุมใดมุมหนึ่งอยู่ที่ตัวของโคชชี่หรือว่าลูกค้าในตอนนั้นที่เราตกลงกันนะคะแต่เป็นการที่เราจะช่วยเหลือเขายังไงสนับสนุนอย่างไรนะคะให้เขาเนี่ยเติบโตไปได้นะคะหาหนทางจะ way forward หรืออะไรก็ได้นะคะอันนี้ก็เป็นส่วนที่โค้ชทอมได้ช่วยสรุปให้นะคะเดี๋ยวเราไปกันต่อนะแต่ว่าอย่าลืมนะคะถ้ามีคำถามส่งมาได้เลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวตอนท้ายเราจะมาตอบให้นะคะ so don't forget to send us the question alright because we're looking forward to answer your question I think it's going to be interesting right Coach Tom I hope so. I think so. Yeah, okay. Yeah, so tonight we're going for number 2. Yes, yeah. Yeah, please. There we go. Okay. All right, so we're going to be Coach Nanya, you'll be able to introduce, but this is just the core competency 2, and these are the sub competencies on the right. So these are the ways that we can achieve competency 2. So go ahead, Coach Nanya, if you want to introduce the first one.
Alright thank you very much ล่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่นะคะการพูดคุยนะคะเกี่ยวกับหัวข้อของ ICF Core Competency ข้อ2นะคะ Embody a Coaching Mindset ค่ะเดี๋ยวเราจะไปกันทีละข้อนะคะแล้วก็เราก็นันย่าก็จะถามคำถามโค้ชทอมด้วยเพื่อให้ช่วยท่านไหนที่มีข้อสงสัยนันย่ามั่นใจมากนะคะอย่าลืมนะส่งคำถามกันมาได้เลย Alright so I'm going to start with the first one I can say that's very interesting. Acknowledge that clients are responsible for their own choices. So what does it mean exactly when they say the client are responsible for their own choices? Yeah, it sounds kind of strange, doesn't it? And maybe it sounds kind of like like obvious, but it's a very for some coaches it's very difficult to allow their coachee to have all the choices because the thoughts in their head, their own judgment, their bias, their opinions, or the role that they played before, maybe as a manager or as a counselor or a any kind of role that they would need to give advice or tell people what to do. Takes away from the choice from the person that you're saying it to. So many coaches that I work with need to overcome this feeling that they need to help the coachee. The coachee has all of the ability on their own to be able to achieve their goal. We need to get out of the way of the coachee. We need to allow them to be in charge 100% of the agenda, and we are just there to facilitate their thinking and their feeling and their exploration. We need to fully give up the idea that we can manage their choices or what they want to do, and we need to allow them to be the one that makes the choice on their own. Yeah. So sometimes when I'm working with a coach and they are really like trying to help the coach so hard by putting things together for them, by leading them suggestions sometimes, things like that. Yeah, and all I can say is like, you're working too hard. You need to step back and you need to allow your coachee to do the work. You need to allow them to make all the choices in the process of coaching. And when you can do that, there's actually some relief on the side of the coach, like, okay, I can just like ask questions that are going to help my coachee think about what they need to do, and they'll make all the choices and decisions. And I'm just there to facilitate that. Yeah. So it's very important that we have that in our mind. Yeah. Wow, so many words I can catch from you, but I will translate later because because I heard you say like from the background, because we have so many backgrounds, say like consultant, manager, director, that normally we give them the answer, right? In workplace. So basically when we become a coach, so how can we adjust, our mindset to fit with this? Right. Yeah. So it takes time. I think it just takes time and it takes practice and like I'll be coming back to this quite a few times, and reflection on our coaching practice as well. So we listen back, we get feedback from our coachee or from our supervisor about times where maybe we are kind of taking over too much in the coaching process, listening to them and getting used to that role that we have now where we don't add ourselves into this, where people aren't looking to us for the answers. And it's fine, I mean, for many coaches I've worked with, all their lives, people have been coming to them for answers and advice and, how to get through something or how to set this goal or whatever. So to turn off that part of their mind where they are trying to help can be quite challenging, but yeah, just some practice and reflection that can help a lot. Wow, great! I love this practice and reflect because even now I'm learning.
Good. Me too. โอ I เค hope. ค่ะ thank you ค่ะสำหรับข้อแรกนะคะคืออย่างที่บอกค่ะว่าเป็นเรื่องของการที่เราต้องเข้าใจก่อนว่าclient นะคะหรือว่าโคชชี่ของเราเนี่ยเขาจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบในการตัดสินใจทุกๆการตัดสินใจนะคะจะต้องเป็นทางโคชชี่ของเรานะคะหน้าที่ของเรามีแค่ที่เราจะช่วยเหลือในการเป็น facilitator เป็น facilitate นะคะเป็นการที่เหมือนเราเป็นผู้สนับสนุนเป็นผู้เหมือนช่วยอยู่เบื้องหลังแต่ว่าหนึ่งในคีย์สำคัญของคนเป็นโค้ชอะค่ะเราต้องเชื่อก่อนว่าโคชชี่หรือว่าclient ของเราเนี่ยเขามีศักยภาพในตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราจะไม่ตัดสินนะคะแล้วก็เชื่อมั่นว่าเขาจะหาหนทางได้ด้วยตัวของเขาเองหน้าที่เรามีแค่เป็นเหมือน facilitateแค่นั้นนะคะแล้วนัญญาก็เลยถามต่อว่าแล้วจากแบ็กกราวด์เพราะว่าหลายท่านนะคะอาจจะมาจากสายของเป็นที่ปรึกษาเป็นหัวหน้างานที่เราชินกับการบอกให้ทำนะคะแล้วถ้าวันหนึ่งเราเปลี่ยนหมวกมาสวมหมวกโค้ชอะค่ะเราจะมีวิธีการปรับยังไงนะคะให้มันเรียกว่าแมทช์นะคะกับโคชชิ่ง mindset ได้นะคะคุณทอมบอกว่ามีทางเดียวคือต้องฝึกไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าการเป็นโค้ชเราก็มีเรียกว่าต้องฝึกลงสนามจริงนะคะแล้วก็รีเฟล็กค่ะไม่ใช่แค่ฝึกอย่างเดียวแต่เราต้องรีเฟล็กด้วยว่าจากการโค้ชในแต่ละครั้งอะค่ะการโค้ชของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะเรารีเฟล็กตัวเองก็ได้หรือให้อาจจะ client หรือว่าคนที่เป็นคู่โค้ชของเรารีเฟล็กก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ Wow I love this one this is only the first one now we still have more to go alright I so know. for now We'll probably yeah need to hurry up a little bit, I guess. Right. If we're gonna Okay. meet our So goal. now we going for No number goal. two. Yeah, number two. Yeah. Is there any question coming up? ตอนนี้มีคำถามอะไรมาบ้างหรือยังคะพี่โค้ชต้นโค้ชติ๊กโค้ชกับ facilitator alright Coach Tom just one question so then we can move forward to the next one this is very interesting what the difference between coach and facilitator what is the Wow. difference between these two That's a great. I think a facilitator does quite a bit of what a coach does in terms of being an active listener, being able to clarify. Oftentimes, a facilitator is working with a group, so being able to clarify, different opinions or ideas from the group members, and then asking good questions that are going to help to, design goals and come up with insight. But a coach more manages the entire process. Oftentimes, the coach will be someone that can be much more support, that can follow with the coachee throughout the process to be able to help them to set goals and support them in the setting of the goals, following them as they work on their goals. So a coach kind of has a deeper relationship as far as I'm concerned. But facilitator definitely uses a lot of skills that a coach uses. Mm-hmm. Yeah, thank you for your answer. Very interesting and I like that. ค่ะก็ขออนุญาตtranslate นะคะก็คำถามที่บอกไปเนอะว่าต่างกันยังไงนะคะโค้ชทอมก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เป็นโค้ชอะค่ะเขาจะต้องเรียกว่าใกล้ชิดคือต้องทำงานร่วมกันกับ client เนี่ยอยู่ในเลเวลที่ลึกกว่าการเป็นฟานะคะจริงๆคนเป็นโค้ชเนี่ยสามารถโค้ชเดี่ยวก็ได้รายบุคคลก็ได้โค้ชเป็นกลุ่มโค้ชเป็นทีมก็ได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าหลักๆเลยเนี่ยเราต้องใช้สกิลของการ listening การฟังที่เยอะเป็น deep listening จริงๆนะคะนัญญาชอบเรียกว่า 4D listening นะคะคือมันไม่ใช่แค่ฟังด้วยหูอย่างเดียวเนาะมันฟังด้วยแบบเหมือนญาณของเรา intuition ของความเป็นโค้ชนะคะแล้วก็ต้องมีเรื่องของการที่เราต้องเซตให้ชัดในเรื่องของ goal นะคะว่า goal คืออะไร measure of success นะคะของสิ่งนั้นๆคืออะไรนะคะแล้วก็ทำงานร่วมกันนะคะกับโคชชี่นะคะที่อยู่ในเลเวลที่มันต้องมีความ trust กันมากๆเลยต้องเชื่อใจกันมากๆนะคะไม่งั้นมันก็จะไปกันต่อไม่ได้แต่ว่า facilitator เนี่ยเขาสามารถที่จะนำทีมนะคะเป็นกลุ่มส่วนมากจะเป็นกลุ่มนะคะโดยที่มีในเรื่องของเป้าหมายกำหนดเอาไว้อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นคนเป็นฟาเนี่ยเขาจะมีสกิลในการถามเพื่อให้คนที่ร่วมในวงอะค่ะเหมือนโตรไอเดียออกมาเอาหลายๆไอเดียมารวมกันนะคะแล้วก็ถามแล้วก็เหมือนช่วยในการเซตแล้วลีดไปที่เป้าหมาย
นะคะโดยที่อาจจะมีการใช้คำถามบางอย่างที่อาจจะเป็นการ leading ก็ได้เหมือนชี้นำเพื่อให้มันไปถึงเป้าหมายตรงนั้นได้เหมือนกันนะคะแต่ใดๆฟ้าก็ต้องมีสกิลของการเป็น facilitator เหมือนกันนะคะแต่อยู่ที่ว่าเลเวลของการทำงานร่วมกันกับโคชชี่อะค่ะโคชทอมมองว่าคนเป็นโคชอะต้องเวิร์กในเลเวลที่ลึกกว่าเพราะมันต้องเกิดจากการ connection with heart มันต้องเชื่อมใจกันไม่งั้นมันจะไปต่อในการโคชกันไม่ได้นะคะ alright I love this question นะคะ okay so now we going to number 2 engage in ongoing learning and development as a coach wow that is very interesting so what is the popular way to ongoing learning and development as a coach Yeah, great. Wonderful question. And it's always been something that the ICF has been very promoting of is that the coach should always be trying to improve themselves in whatever way they can. If a great way is to take courses or webinars or attend something like this tonight so you can learn about coaching mindset, reading books, going on the internet, working with other coaches, having coaching circles, peer coaching, and finding ways to experiment with different coaching questions, with different coaching activities and techniques. We need that chance to practice these new ideas that we're learning from coaching. So we should have that ability to set aside some time, at least every week, maybe an hour or two, to just look up things. Try to, there's so many different types of coaching that you can explore as well, and each one has its own, certain ways of going about it. So just really taking that time to be interested in expanding our own coaching toolkit in whatever way that means is very important. As well, the ICF requires every 3 years for us to have 24 hours of CCE, and that's to promote, this ongoing learning. So it's kind of like they expect you to do it as well if you want to keep up with them. So yeah, very, very important part of developing ourselves and our mindset. Wow, excellent. So if I can summarize in short, it's going to be like keep learning. Keep Never learning. stop Yes. learning, right? Don't stop. Yeah, It's so very keep true. learning everyone, okay? Never stop, Yes. and especially every 21 days. Oh, yes, right. Set your new goals all the time. ค่ะ right thank you นะคะสำหรับข้อ2ค่ะก็คืออย่างที่บอกค่ะว่าเราต้องเหมือนกับเรียกว่าเราต้องมีการเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองนะคะในการเป็นโค้ชตลอดเวลานั้นย่าก็เลยถามไปว่าแล้วมันจะมีวิธีการอะไรได้บ้างนะคะที่เราจะมาเหมือนเติมในเรื่องของการเรียนรู้นะคะโค้ชทอมก็บอกว่าจริงๆมันก็ทำได้หลายอย่างเนาะจะเรียนเป็นคลาสหรือจะอ่านหนังสือหรือจะอะไรก็ได้แต่ว่าย้ำว่าควรต้องต่อเนื่องนะคะอย่าให้นานเกิน21วันหรือว่าสามารถเข้าเรียนในบางคลาสที่มีการสะสมชั่วโมง CCE ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของข้อ2 so I was wondering for the number 2 okay so what is exactly requirement from the ICF as a coach to develop ourselves Yes, I believe every 3 years that you renew your ICF certification, they are expecting, I believe it's 24 hours of CCE, of continuing coach education. So that's like courses that are approved by the ICF that have like the certification from them. So, any of the TCI programs that we offer, they're all approved by ICF and they have CCE hours as well. So we should be working to, so that means like every year, about 8 hours of self-development is recommended. Thank you. That's great. All right. So now we're coming to number 3, develop an ongoing reflective practice to enhance one coaching. Wow, very interesting. So how do you properly reflect on your coaching practice anyway? Right. Well, there's a few different ways that we can do it.
One is just that in our normal everyday coaching practice, we should have a habit of maybe every 5 or 6 sessions or whatever you decide on, you ask your client, is it okay if I record this session and for my own education and my own development? And usually your coachee will say fine, and just record it and then have some kind of way to listen back. You can use the core competencies, or if you're PCC level, you can use the PCC markers, kind of to check back on your own coaching. What you did well, you should always start with what you did well. You should find those things that you really, were shining in your coaching first, and celebrate that first. Always start with the good, right? Always start with what you've done well. And then look for those areas, maybe in the core competencies or the markers, where you feel you can do even better. And think to yourself, well, what could I do? How could I improve this? Or instead of asking that question, what other questions could I ask? So it's almost like re-coaching yourself, but it's a really good way to understand where you're at in your coaching and to be able to monitor yourself. Other ways to have reflective practice is to do peer coaching and get feedback from your peer coach. Again, just let you know how they felt the session went. You can also get a supervisor, which would be a PCC or MCC level coach who is used to helping coaches in their development. So you can actually hire a supervisor to listen to you and to help you as well. So there's quite a few ways that you can reflect, but I think it's very important that we have this in our coaching. Otherwise, we might not be aware of issues that we have in our coaching that we could work on. Right, that's great, and totally agree with you. ค่ะก็อย่างสำหรับข้อ3นะคะเราก็พูดกันเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนานะคะในเรื่องของการ reflect เป็นการเรียกว่า practice เนาะคือเหมือนกับว่าเราก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆนะคะเราจะทำได้อย่างไรบ้างนะคะเราจะมีวิธีการอย่างไรก็อาจจะต้องแนะนำอย่างที่โค้ชทอมบอกไปอะค่ะว่าเราสามารถที่จะทำการ reflect ด้วยตัวเองก่อนในเบื้องต้นนะคะด้วยการที่จะอาจจะอัดเสียงนะคะในการที่เราโค้ชนะคะกับลูกค้าหรือโคชชี่ของเรานะคะแล้วก็เอากลับมาฟังลองมาดูว่าเราได้ไปตามไลน์ของ ICF Core Competency ไหม process เป็นอย่างไรนะคะชุดคำถามของเราเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็อีก1อย่างก็อาจจะใช้การ peer coaching ก็คือเป็นโค้ชด้วยกันนะคะแล้วก็สลับกันโค้ชแล้วก็ให้ฟีดแบ็กได้แล้วก็อีก1ทางเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของการที่มีเหมือนเป็นรุ่นพี่เนาะคนที่มีเลเวลสูงกว่าเราก็ได้ค่ะเหมือนมาช่วยในการเมนทอร์ถ้าสมมุติเราเป็นเลเวล ACC ก็อาจจะให้รุ่นพี่ที่เป็น PCC นะคะหรือถ้าตอนนี้เราเป็น PCC เราก็อาจจะหาคนที่เป็นเลเวลของ MCC นะคะมาให้ฟีดแบ็กเพื่อให้เราเนี่ยได้ reflect ทั้งในมุมของตัวเรานะคะแล้วก็ในมุมของคนที่เป็นโคชชี่ด้วยนะคะเราก็จะเกิดการเรียนรู้ตรงนี้ซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็เอาไปพัฒนาตัวเองได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ Alright, even me, sometimes when I finish my coaching session, I still love the question that you keep that you asking every coach that how do you feel? It's simple question, but it's take me some time before I answer you. Yeah. Why do you think that is? Why do you think it takes time to answer? What do you think it is? Because it's kind of like I have to how can I say like calculate in my head, right? What did I do good? What I have to improve. So it's kind of like reflect, that is exactly for the number 3 on this thing. Right. That's great. Yeah, it's one of my favorite coaching questions as well. How do you feel now? What's your thinking now? That's the other one I really like. What's your thinking on that? Or how do you feel? I think those are both great coaching questions. Can be very powerful. I agree. All right, but I can see that we have some question coming, but I think we will hold until we finish this one. What do you think? I'm fine either way. I know we're probably going a little over, but that's fine with me as well.
So Okay. it's up to you if you want to work on the questions or if you want to go forward. Either way is fine. Great. Okay, so I think we finished this one, and then because I have a question coming from Coach Book, so then I can ask you. All right. So for this one, remain aware of and open to the influence of context and culture on sales and other. I was wondering for this one, context and culture. What does it mean? What is meant by? It sounds kind of strange, doesn't it? Right. Well, the ICF, they in, about 2 years ago, they revised the competencies. There used to be 11, and now there are 8, and they recognize that the ICF is a much more global organization now than it was, 10 years ago, or even like 6 years ago. Many more ICF members now across the world in Latin America, Africa, Saudi Arabia, or the United Arab Emirates. So they wanted to try to bring more inclusivity and diversity into the competencies. So when they talk about context and culture, context basically means the story of the person. Where did they come from? What kind of family? What's their orientation? What are they, male or female? Are they what social class are they? All these different things kind of make up their context. While their culture would be more like, where are they from? What are their traditions that allow them to do things or don't allow them to do things? All these things. So as a coach, being curious and understanding the story of our client, and as well the culture of our client, can help us to better know where they're coming from and ask questions that might be more specific to them. But understanding, being aware of context and culture doesn't apply just to the client. It applies to us as well as a coach. So when we know where we came from, when we know our culture, we can also recognize that those things might cause some judgment on our side. If we're coming from a different social class, we're coming from a different culture, when we're coaching someone else, we may have some biases that we need to take care of in our own minds. So it's really to make sure that not only we allow our coachee to express themselves and who they are and where they come from, but also that we understand ourselves, are more self-aware of ourselves as a coach, and how our own background might influence our relationship and the way we communicate with our coachee. So just being aware of that is very important. I agree, especially culture, because it's related to religions. Yes, yeah. Right? Could be religious or for example, even let's say we have an American coach coaching a Chinese woman. If he doesn't have an idea about how maybe in China it's more doing things for the country, doing things for our community, not showing our individuality too much, while an American is kind of like very like I know what I'm doing and I'm independent. If as a coach I'm not really aware of that side of like Chinese culture, then I may ask questions that aren't appropriate, or just it's not really showing respect for the person who I'm coaching. I should understand them, and I should understand how they view themselves, and be able to work with that and work from there, rather than just assume that everyone thinks the same as me in my culture. Yeah. Okay, thank you. Sure. ค่ะ
ข้อนี้ก็เรียกว่าน่าสนใจมากนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าในการเป็นโค้ชนะคะเราเองก็ต้อง aware ด้วยคือเราก็ต้องระวังด้วยนะคะว่าในเรื่องของบางอย่างที่มันอาจจะมีอิทธิพลแล้วก็ส่งผลกับการโค้ชได้นะคะก็ที่นันญาติถามไปว่าแล้ว context กับ culture อะค่ะมันสัมพันธ์ยังไงมันเกี่ยวยังไงนะคะ context ในความหมายที่โค้ชทอมได้บอกไว้เนี่ยก็คือเป็นเกี่ยวกับเรื่องราวของโค้ชที่นะคะของบุคคลท่านนั้นๆว่าเขามี background อย่างไรโตมาอย่างไรเป็นเรื่องราวของส่วนบุคคลนะคะแต่พอเป็น culture เนี่ยมันค่อนข้างเป็นภาพที่ใหญ่มากขึ้นเพราะว่ามันอาจจะลงลึกไปถึงในเรื่องของความเชื่อนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ culture ดังนั้นเองเนี่ยก่อนที่เราจะทำการโค้ชนะคะเราอาจจะต้องมีเรื่องนี้มีเรื่องนี้ที่เราต้องตระหนักไว้นิดนึงนะคะเพื่อทำให้สิ่งแวดล้อมในการโค้ชครั้งนั้นเนี่ยมันเป็นไปได้อย่าง smooth นะคะถ้าเรา aware เรื่องนี้ตั้งแต่ต้นนะคะ Alright, wow, this is just the first page, right? We still have another one to go. Yeah, I know, but I think it's fine. I think this is a great way to explore the competencies. Thank you. Right, which is very interesting because normally we would just keep reading, but somehow maybe we don't understand exactly. So I think today this is very great. So then we have opportunity to understand, and of course, who going to do the CKA. So then they have more idea about it. Sure, right. All right. Before I going to talk about this one, please allow me to ask you one question from Coach Book. Okay, she have a question. So, example, if the coach also a manager, in workplace, line manager or whatever, and then he or she must be a coach and mentor because of her or his team have different competency in different level, so assumable cannot be a pure coaching process. What do you think about this? Right. So you're saying someone may need to be both a coach and a mentor with someone in the office. Yeah, it can be doable. I would say the very first thing is like having a good understanding of the difference between the roles. So we kind of know a coach as someone who doesn't give advice, doesn't give direction or suggestion. More is helping the coachee to explore their own mind and letting them make up their mind. The role of the mentor also has some of the elements of a coach, but also the mentor is expected to share their own life story, their successes. The mentor might share resources or networks that they have of people that can help the mentee to be successful in their position. So there's a lot of learning and there's a lot of sharing from the mentor. But a good mentor will share, will tell stories, will maybe even give advice. But a good mentor will ask coaching questions as well. A good mentor will always be interested in what the coachee thinks. And a good mentor is not wanting to create a mini-me, of the mentor, but wants the mentee to be their own person. So they might share a story of their own success in something or whatever, and then they should be asking the mentee, so, how can you take what I've said and learn in your own way about it? So that's kind of the difference between the mentor and the coach. And we should be very clear with our coachee or our mentee when we are changing roles. So we shouldn't combine them, because that's going to water down what the coach can do. If our coachee / mentee doesn't know which role we're doing, then they'll just wait for our advice, right? As the coach. So if we want to be a mentee, we will say, well, I can give you some mentoring at 10 o'clock, and then on Tuesday, and then I can be your coach on Wednesday at whatever, 3 o'clock, right? So we definitely split the role, and we really make sure that our coachee
is clear of how we are representing ourselves, either as a coach or a mentor. Does that make sense? Yeah, that's great because we never think about it. Somehow we mix them. Yeah, we mix yeah. them. โอเคก็ขออนุญาตสรุปนิดนึงแล้วกันนะคะเป็นคำถามที่ดีแล้วก็โค้ชทอมก็ช่วยไขข้อข้องใจนะคะให้โค้ชพี่ปุ๊กด้วยนะคะก็คือโค้ชพี่ปุ๊กถามว่าแล้วถ้าเราเป็นทั้งเมเนเจอร์ด้วยแล้วเราก็ต้องเป็นเมนทอร์เพราะว่าเข้าใจว่าน้องๆในทีมเนี่ยมีความสามารถที่อาจจะต่างกันอย่างเงี้ยค่ะจะเรื่องนี้มองว่ายังไงบ้างนะคะโค้ชทอมก็เลยมองว่าจริงๆแล้วอยากให้แยกนะคะคืออย่าเอาไปรวมกันถ้าเกิดว่าวันนี้คุณจะทำการโค้ชก็ให้บอกกับน้องไปเลยว่าวันนี้เราจะสวมหมวกโค้ชนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าวันนี้เราจะสวมหมวกในการเป็นเมนทอร์ก็ให้บอกกับน้องว่าวันนี้เราจะเป็นเมนทอร์เพราะว่าถ้าเราไม่บอกบทบาทหน้าที่ของเราให้ชัดตั้งแต่แรกอะค่ะก็จะทำให้เกิดการสับสนได้กับน้องแล้วก็จะทำให้กลายเป็นว่าน้องๆในทีมเราอะค่ะเขาก็จะรอการที่ให้เราเนี่ยมาเมนทอร์แล้วก็จริงๆแล้วคนที่เป็นเมนทอร์เนี่ยก็ใช้คำถามคล้ายๆกับโค้ชด้วยอยู่แล้วจะไม่ได้เป็นการบอกอย่างเดียวนะคะเพราะฉะนั้นโค้ชทอมแนะนำให้แยกเซสชั่นกันนะคะจะดีที่สุด Thank you โค้ชทอม Thank you, Coach Nania, and thank you, Coach Puki, for a great question. Thank you. ค่ะขอบคุณพี่ปุ๊กด้วย Alright so now we come back to our slide Yes. Okay, wow. page 2. So do you need to check in me where am I right now as a check-in I think okay you know. okay ค่ะ so now we coming to the next one use awareness of self and one intuition to benefit client very interesting especially the word intuition which is we going to talk about this after alright but before that how do we develop our own self-awareness Coach Tom please Well I think through doing a lot of the things that we talked about like being reflective of our coaching practice, but also having some form of mindfulness or meditation where we can take time to clear our mind and really examine or just be able to notice what we're thinking, what we're feeling, what might be getting in our way as a coach as we are connecting with our coachee. And having deeper self-awareness and being more comfortable in the coaching process, as a coach. So having more hours practicing and just becoming more able to connect with our coachee will give us that ability to access our intuition. Our intuition might be more in touch with what they say in ICF is like we should be able to listen to what is as well as what is not being said. And when we're listening to what is not being said, that means we are accessing what our heart is telling us, maybe what our head is telling us, what our own emotional impact on what we're hearing is giving to us. We may hear or see or feel something through the energy of our coachee, through their language, or their body language, or their eye movement, or their tone of voice. There's just so many things. But if we are too involved in our own thinking, and we cannot put our own thoughts and judgments and bias down, it's going to be very hard for us to pick up on those more subtle things that intuition can pick up. So it's very important to practice our own awareness of ourselves in order to be more in touch with our intuition. And just final thing is it takes time. You're probably not going to be able to access your intuition for maybe the first 50 hours that you coach or 60 hours that you coach. But the more you practice, the more the mechanics of coaching go to the back of the brain, and you can focus a lot more on using your intuition for coaching. Very interesting this one. Yeah. Okay. Yeah.
Yeah, it's because it's kind of a key. It's like one of those keys when you are coaching the who, that means that you need to be able to be relaxed and present with your coachee enough that you can hear what's going on below the words and below the surface and share that with your coachee. Yeah. Anyhow, this word is so impact. Coaching the who. So can you just, give us an example? What is the who? Right. Okay. Well, I mean, just a simple example might be that, as a beginner coach, you're helping someone to solve their issue. You're helping them to think about the best solutions moving forward, helping them create actions and come up with support, etc. If we're going to go deeper than that, we want to find out what is it at that lower level in terms of thinking, values, beliefs, feeling that is driving a person to do something, or that adds motivation for someone to do something or be something. What is that at the surface or below the surface that we need to explore by using our intuition and by using our deeper connection with our coachee, that can help them to connect what they are doing with their own values and beliefs. I think of it in terms of like a tree. We can help someone so the leaves and the branches are kind of the actions and the results and everything that the coachee has done. And it might be very good. They might have like really branched out, in what they're doing. But unless we coach them also around the who, and we strengthen the roots that they have, their roots below the surface, how do those values and how do those beliefs support what they really want to do? When we do that and we strengthen their roots, then it makes their whole life have more foundation, be more firm, be more resilient to things that might come up. And if we don't explore that lower level, then the tree may look nice, but it may not be stable. And in a couple of weeks, they might not be able to, still meet the goals that they want to meet. So it's very important in that sense. Yes, thank you. You're ค่ะ welcome. ก็ค่ะสำหรับข้อนี้แอบใช้เวลานิดนึงเนาะแต่ว่าข้อนี้มันเป็นเรื่องที่แบบโค้ชที่อาจจะเพิ่งเริ่มเหมือนย่าเนาะอาจจะแบบมีคำถามว่ามันคืออะไรกันแน่นะคะก็คือข้อนี้เขาบอกว่าเราต้องใช้ในเรื่องของการตระหนักรู้ของตัวเรานะคะแล้วก็จริงๆคำว่า intuition มันเป็นเรื่องของเหมือนกับว่าเนาะมันเหมือนเป็นปัญญาญาณเนาะมันเหมือนเป็นเขาเรียกอะไรอะคะเหมือนกับว่าสัมผัสหรือไม่ใช่สัมผัสสิมันเหมือนกับว่าเราใช้เซนส์เหรอนะคะที่มันเกิดจากการที่เราได้เกลานะคะจิตของตัวเราเองมาในระดับหนึ่งแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยตรงเนี้ยโค้ชทอมบอกว่าคนที่เป็นโค้ชเนี่ยต้องฝึกในเรื่องของการใช้ intuition หรือว่าขออนุญาตใช้คำว่าเป็นปัญญาญาณแล้วกันเนาะนะคะเพื่อให้หนึ่งเนี่ยพอเราเกิดการตระหนักรู้ในตัวเองแล้วเนี่ยนะคะเราวางในเรื่องของอัตตาก็คือเรื่องการตัดสินผู้อื่นนะคะเห็นคนอื่นผิดหรือเห็นคนอื่นไม่ดีเท่าตัวเราวางมันลงได้ปุ๊บนะคะเราก็จะเห็นตัวเราเองมากขึ้นนะคะพอเราเห็นตัวเองมากขึ้นเราก็จะไม่เรียกว่าไปมีอคติอะไรกับใครนะคะแล้วเราก็จะเชื่อมั่นในตัวของโคชชี่ว่าเขามีศักยภาพพอในการที่จะมีโซลูชันในเรื่องนั้นได้ด้วยตัวเองนะคะส่วนในเรื่องของว่าวิธีการที่จะทำยังไงได้นะคะโค้ชทอมก็แนะนำว่ามันต้องเป็นเกิดจากการฝึกฝนไม่ว่าจะเป็นการนั่งสมาธิหรือเกิดจากการที่เราฝึกการโค้ชนะคะโค้ชทอมบอกว่าจริงๆก็ใช้เวลาประมาณ60ชั่วโมงคร่าวๆก็ได้นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมากเท่าไหร่ยิ่งดีเพราะก็ขึ้นอยู่กับตัวของบุคคลคนนั้นด้วยนะคะแล้วก็ที่ถ้าเรามีในการใช้ปัญญาญาณตรงนี้ได้อะค่ะเราก็จะได้เข้าใจในความเป็น the who นะคะที่โค้ชทอมบอกไปนะคะคราวนี้นันย่าก็เลยถามต่อว่าแล้วไอ้คำว่า the who แปลว่าอะไรนะคะโค้ชก็เลยบอกว่าในการเป็นโค้ชเนี่ยถ้าเราสามารถลงไปถึง below the surface ที่โค้ชทอมพูดบ่อยๆนะคะมันก็คือการลงไปถึงภูเขาน้ำแข็งของเราลงไปข้างใต้นะคะลงไปว่าตั้งแต่คุณค่าของเราความเชื่อความรู้สึกความคิดนะคะศรัทธาถ้าเราสามารถพา
โค้ชที่เนี่ย explore ลงไปถึงในเลเวลนั้นได้อะค่ะมันจะเกิดการตระหนักรู้ที่เรียกว่ายั่งยืนนะคะแล้วก็การที่เราใช้ปัญญายาณเข้ามาช่วยอะค่ะจะทำให้เราสัมผัสได้ถึงไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่มันอาจจะเกิดการเปลี่ยนในตอนที่เราโค้ชได้หรือเราอาจจะรู้สึกได้ถึงบางอย่างที่โค้ชชี่ยังไม่ได้พูดนะคะมีคำหนึ่งที่นันย่าชอบก็คือ think behind thinking คือคนเป็นโค้ชต้องนอกจากคิดแล้วต้อง behind เข้าไปอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อก็คือเป็นการใช้ intuition เนาะเท่าที่นันย่ามองในมุมนันย่านะคะ Wow, very interesting for this one. So that's why I took some time, to talk about this thing because it's not an easy, Right. for the one, for the newbie. Mm-hmm. Oh Okay. yeah, sure. Yeah, it takes practice, and it takes, we need to be quite confident to share what we might be, noticing through our intuition. Right. So it takes time and practice and confidence, and also our own ability as a coach to be vulnerable, to take a chance with our coachee and what we're noticing, and sharing that with our coachee as well. So so all these things, just practicing and reflecting, they're all kind of wrapping together, and finding ways that we can share at a deeper level are always important for our coaching. Mm-hmm. Yeah, I agree. Yeah. So now we coming to the next one, which is also interesting, and a lot of coach, they have challenge on this. This is the develop and maintain the ability to regulate one's emotion. Wow. So, what does emotional regulation have to do with coaching? Right. Great question. Yeah, emotional regulation, especially with mindset, is so important. When I was talking about, what kind of messages are we giving ourselves? Is our self-talk positive, or is it negative, or are we blaming ourselves always for things? Or, if we're not really aware of that, that can get in the way of our being able to connect on as neutral a level as possible with our coachee. And our emotions can get in the way as well, especially if our coachee, for example, starts talking about something that for us is quite an emotional thing. Let's say my coachee is going through a divorce, and I just had a divorce like 6 months ago, and it was really bad, and my coachee is talking to me about his divorce. It's very possible that my emotions could get in the way, that I could start, kind of like, it could pollute my questions and my clarification because I have that in my mind. So being someone that's emotionally regulated, we would be able to notice and label and identify emotions that we're feeling. And then we would be able to think about those emotions, and if they are useful for us at that point, or if we can put them aside for a minute so that we can really focus with our coachee. That's one big thing about being able to regulate emotions. Sometimes as well, coaches, especially some new coaches who are quite emotional, they will get quite sympathetic with the coachee, right? They'll share in the emotion. So if our coachee gets sad and starts crying about whatever, the coach may start to feel sad as well and want to cry along. But as a coach, right, we can't share in the emotion like in sympathy. We do need to understand and be able to express to our coachee what we are hearing. So that's called empathy. So when we are listening to our coachee and they are getting quite sad, we can say, I really can hear how sad of an experience this is for you, and I totally understand where you're coming from. That's different. That's honoring our coachee and letting them have their own emotion, but recognizing that we see that they're emotional, compared to starting to cry alongside with our coachee. It's a different thing. Then we're kind of taking the power away from our coachee if we start to do that, right? If we start to share in the emotion. It's not their emotion anymore, it's our emotion. We want it to be theirs so we can help them with it.
So those are just a couple ideas around it. But along with mindfulness, meditation, which really helps us to be able to be more emotionally regulated, it's very good to look into your own emotional regulation. There are some good little self-tests you can take, and to try to develop yourself. Think to yourself, what am I feeling? What am I thinking? My thinking is going to influence my action. And if I'm not conscious of my thinking and feeling, I may do things that I'm not even aware of. So just being aware of what we're thinking at any given moment or what we're feeling at any given moment can give us a lot of information about how to move forward. Right right thank you very much โอเคสำหรับข้อนี้นะคะก็เรียกว่าหลายๆท่านนะคะอาจจะเคยประสบปัญหาเรื่องนี้นะคะว่าแล้วเราจะมีในเรื่องของการที่เราจะควบคุมหรือว่ารู้เตือนสติในเรื่องของอารมณ์ของเราได้ยังไงแล้วเราจะมีการพัฒนานะคะได้อย่างไรบ้างนะคะก็จริงๆโค้ชทอมก็ได้แนะนำว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนเป็นโค้ชเลยเนี่ยนะคะอย่างที่บอกมันก็จะวนกลับไปในเรื่องของการที่เราต้องฝึกนะคะเป็นเรื่องของ meditation ด้วยการฝึกตัวเองนะคะแล้วก็พยายามมองเรื่องต่างๆให้มันเป็นแบบ neutral นะคะคือมองแบบกลางๆไว้นะคะแล้วก็พยายามที่เราสามารถใช้ในเรื่องของการ empathy นะคะคือการเรียกว่าเข้าอกเข้าใจนะคะเห็นอกเห็นใจกับโคชชี่ได้นะคะเพื่อให้ทางโคชชี่เองนะคะเขารู้สึกสบายใจนะคะรู้สึกว่ามีคนที่เข้าใจเขาแล้วก็อยู่เคียงข้างเขานะคะเราสามารถใช้การ empathy คือสามารถใช้คำพูดในแนวว่าฉันได้ยินคุณพูดอย่างนี้ฉันเข้าใจว่าคุณรู้สึกยังไงนะคะเราสามารถใช้คำพูดประมาณนี้ได้แต่ว่าถ้าเรารู้สึกว่าตัวเรากำลังจะตกลงไปอยู่ในกล่องอารมณ์ของโคชชี่นะคะเราก็ต้องถามคำถามตัวเองว่าตอนนี้เราคิดอะไรอยู่เรากำลังทำอะไรเพื่ออาจจะช่วยในการดึงสติตัวเองกลับมาเพราะว่าไม่อย่างนั้นโคชชิ่งเพรเซนต์ของโค้ชก็จะหลุดเหมือนกันนะคะถ้าเกิดว่าอารมณ์ของเราไหลไปตามอารมณ์ของโคชชี่ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนี่แล้วก็จริงๆก็อย่างที่โค้ชบอกต้องฝึกนะคะต้องฝึกนะเป็นชั่วโมงบินนะคะแต่ว่าก็สามารถใช้คำถามพวกนี้ในการดึงสติตัวเองได้เหมือนกันค่ะ Alright, Coach Tom, thank you very much. Very interesting. Yeah, because I heard from my friend that some of them, they coach with like drama dilemma, and some of them start to cry with the coachee. Sure. It's very natural, right? I think it shows they have a big heart, right? They, coaches always come from. We have the idea about the helping professions, right? Which can be medical or counseling or even teaching. All these things are helping professions. And when we think about the role of the coach, it's a little bit like the role of a doctor, what a doctor would have. So if a doctor is facing a family and maybe someone in the family has like cancer or something like that, when he has to give the news to the family, they may start crying. Probably will. He can't join in on the crying, right? And we kind of understand that because the doctor needs to be objective, needs to be kind of the person that they can look to for support, for resources. But of course, we also know that the doctor is fully empathetic to the family. Right. In the same way, the coach has to be that way. We need to allow our coachee to own their emotion, to own what they're thinking and feeling. And we understand, and we help them to think about their own thinking and feeling as well. Yeah, it's a part of coaching the who. It really is. It really is. Yeah. All right. Thank you. So now we moving to the next one, though. Yes. Okay. Yeah, mentally and emotionally prepare for session. Wow. So I was wondering, so if both of them, if we prepare, mentally and emotionally, how that is going to benefit with our client? Right. Well, this kind of just goes up again to just how clear can we be with our client? How open can we be? It really depends on where our mind is
when we start working with our client. So we need to do all we can to be prepared before we meet our client. Mentally would be being understanding what our coachee is working on. So maybe looking back at our records on our coachee, what the actions were that they were taking, what were their major points that they were discussing with us, just kind of like being ready to face them. And emotionally is just making sure that we don't have emotions that are blocking us from being able to connect with our coachee as much as possible. So for example, if I have a 20-minute drive to my coachee, but then the traffic's really bad and I'm stuck and I'm getting frustrated and this and that, I finally get to the site where I'm going to coach and I'm just kind of in a, kind of a bad mood. That bad mood could affect how I'm listening to my coachee, or it might just be kind of like, boiling there and I can't even hear what my coachee is saying because I'm so involved in my own, problems. So being prepared and realizing that, I need to have a chance to focus myself before I see my client is very important. And we should have some kind of little ritual. For myself, I love to have about 10 minutes before I see my client to review any notes I have on what we've been doing together, and then just to sit and think about my coachee and what they're accomplishing and my pride in my coachee and just thinking of the good things that they're doing for themselves will put me in that mindset that I need. So when I sit down with my coachee, I'm all ready to go. I'm seeing them in all of their potential, and I can have that focus on them, that they are full of potential, and my focus on them, if it's really true like that, will shine on them and give them, hopefully will give them energy and trust in me that we're going to be working together, as well as possible. Yeah. Wow, that's great. ค่ะ ก็สำหรับข้อนี้นะคะก็อย่างที่บอกไปค่ะเป็นเรื่องของการเหมือนเตรียมเนาะเตรียมคือมันmentally มันเหมือนเป็นการเตรียมในเรื่องของจิตเนาะ mentally แบบว่าจิตใจของเรานะคะว่าวันนี้เราพร้อมที่จะฟังนะคะฟังโคชชี่ฟังเรื่องราวของเขานะคะเรียกว่าเราต้อง being a coach นะคะ not just do a coaching นะคะแล้วก็ emotionally เป็นเรื่องของความรู้สึกเนาะซึ่งอย่างที่บอกไปว่าโค้ชก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งค่ะบางทีเราอาจจะเจอเรื่องอะไรแย่ๆมาก็ได้นะคะในระหว่างก่อนที่เราจะเริ่มทำการโค้ชนะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราต้องพยายามที่จะปรับอารมณ์ตัวเองกลับมาให้ได้นะคะเพราะว่าถ้าเรามีเรื่องของอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยแน่นอนว่าในการฟังของเราหรือในการอยู่กับโคชชี่นะคะอาจจะไม่ได้สมบูรณ์ 100% เพราะฉะนั้นเองเนี่ยโค้ชทอมก็บอกว่ามันก็มีหลายวิธีนะคะอาจจะพยายามที่จะอยู่กับตัวเองหรือว่าใช้เวลาสักประมาณ10นาทีก็ได้ในการที่จะสงบนะคะแล้วก็เตรียมพร้อมนะคะในการที่เราจะไปโค้ชนะคะกับ client หรือว่าโคชชี่ของเรานั่นเองนะคะ so Coach Tom I was wondering so we talking about like the good thing if we can do it so then it's benefit the client right so as a coach is there any a better way to improve it in a practical way mentally and emotionally okay so yeah I mean we need to take that conscious decision to work on ourselves so we are as we know from brain-based coaching our brains are naturally focused on threat to ourselves, and so kind of always have that on the lookout kind of thing. So one of the things that we need to actually kind of force ourselves to do is to think in a positive way, is to focus on what's really important to us as a coach. So having a conscious practice to be able to do that can be very helpful.
and can, especially if it's like a practice that you use either before you see your coachee or when you sit down with your coachee. If you want to do some breathing exercise, you can invite them to do that. If you want to do a short mindfulness activity, you can do that. I would recommend that all coaches have a couple different mindfulness or breathing activities that you've kind of practiced, and invite your coachee to join you for the first few minutes in doing something like this. This is a very practical way to get both sides clear and calm and focused on the coaching. It's one of the most practical ways to do it. Yeah, that's great. You know, for me, I was using a silent review because when I was a cabin crew, this is a rule that all the cabin crew must have a silent review before aircraft is taking off, because we have time to, call out for the drill. When emergency happens, so then we do know what to do exactly. So then I use that practical way to apply with coach. Oh wow! Yeah. So That's yeah, great. that is another way that I can recognize the coaching outline session. Yeah, Yeah. that's great. Yeah, right. Yeah, and anything that kind of works with you and brings you brings you centered, right, to what you want to do with your coachee, is that's great. That sounds wonderful. Really, ขอบ you'll คุ have ณ to ค่ะ teach us what you do. Thank you and lovely นะคะก็สำหรับข้อนี้ค่ะก่อนย่าสรุปคร่าวๆนะคะก็จริงๆแล้วเนี่ยนันย่าถามไปว่ามันมีวิธีการอะไรได้บ้างที่จะทำให้เราพัฒนานะคะได้ดีขึ้นในแง่ของการเป็นเห็นภาพเลยเป็นการปฏิบัติได้จริงนะคะโค้ชทอมก็เลยแนะนำว่าจริงๆก็สามารถที่จะทำหนึ่งมันต้องมีสติก่อนนะคะตัวเราเองต้องมีสติก่อนนะคะแล้วก็อาจจะเป็นเอ็กซ์ไซส์กิจกรรมค่ะให้ทั้งเรานะคะหรือว่าให้ทั้งโคชชี่เนี่ยลองทำร่วมกันได้ไม่ว่าจะเป็นการหายใจนะคะให้หายใจนะคะอาจจะแบบสักแป๊บหนึ่ง 2-3 นาทีก็ได้นะคะแต่ว่าตามหลักเลยเนี่ยถ้าเราหายใจในจังหวะเดียวกันได้นะคะสมองมันจะเกิดการเรียนรู้แล้วก็จะรู้สึกผ่อนคลายอัตโนมัติเลยอันนี้เป็นเรื่องที่แปลกเนาะนะคะแต่ว่าจากที่เอาไปลองทำมามันก็จริงนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะลองเอาเอ็กซ์ไซส์เนี่ยค่ะไปลองประยุกต์ใช้ได้เหมือนกันทั้งกับเราแล้วก็กับโคชชี่นะคะก็อันนี้ก็เป็นในส่วนของข้อ mentally and emotionally prepare for session ค่ะ and now we coming for the last one seek help from outside sources when necessary very interesting for the outside sources what does it mean then Right. So this can apply both to the coach or the coachee. For the coachee, I think those who are coaches are familiar with having a good understanding of their role, what they are there to do as a coach and what they are not to do as a coach. And if we feel that our coachee would be better served by, let's say, a therapist because they have some deeper traumatic issues that as a coach we're not trained to deal with. So maybe they're better served as a therapist, or they're better served with a therapist or a counselor. Maybe they actually need a medical doctor, or maybe they're looking for a mentor, or they're looking for an advisor. So we need to really make sure that if we notice, and hopefully this happens in our chemistry check, if we notice that our coachee seems to be actually looking for an advisor, for example, then we are sure to explain to them that's not our role as a coach. Our role is to, do this and not do that. And then help the coachee find someone who can better serve them. So that's one side of it. But the other side is that we ourselves, as a coach, seek help when we need it. And that could be, if we're coaching a lot, it can take a lot of emotional kind of strain on ourselves to be that connected and to be, supporting our coachees. It's quite an emotional job sometimes. So if we ourselves need a coach or someone to talk to, that we also, as a coach, find resources to help ourselves
recharge our batteries, right? To be everything that we can be as a coach. So it kind of goes both ways, both being open to helping our coachee find sources that can help them, and also being open and accepting of ourselves when we need help as well, and not being afraid to ask for it. Yeah, good one ค่ะ ก็สำหรับข้อสุดท้ายนะคะก็คำว่า outside sources เนี่ยก็โค้ชทอมบอกว่ามองได้2มุมนะคะมุมแรกก็คือเป็นมุมของโคชชี่เองค่ะก็ต้องยอมรับว่าถ้าเราโค้ชไปแล้วนะคะเรารู้สึกว่าการโค้ชมันอาจจะไม่ใช่เป็นเครื่องมือที่อาจจะเหมาะกับโคชชี่ในตอนนั้นนะคะเราก็อาจจะแนะนำให้โคชชี่เนี่ยไปหาตัวช่วยอื่นได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนักบำบัดก็ได้นะคะหรือว่าไปพบแพทย์นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในหลักของ ICF เองเราก็จะมีเรียกว่าข้อกำหนดบางอย่างอยู่นะคะเราก็จะแนะนำให้ลองไปติดต่อหรือว่าพูดคุยนะคะกับท่านอื่นที่อาจจะช่วยโค้ชชี่ได้ณขณะนั้นนะคะในอีกมุมนึงก็คือมุมของโค้ชเองนะคะว่าบางทีโค้ชเองก็ต้องการได้รับความช่วยเหลือบ้างนะคะหรือว่าเป็นการเหมือนกับเติมพลังกลับคืนมานะคะอันนี้ก็สามารถมองได้ทั้ง2มุมเลยนะคะ Alright, Coach Tom, thank you very much. So now we mentioned about embody a coaching mindset. Yes, that's great. And I just have a couple things we can go quickly. It's just kind of a review on what we can do as coaches to develop ourselves. And in the first area, it's really a lot of coaching mindset is around our self-awareness, right? So really being aware of our role as a coach, being playful and spontaneous with our coachee requires us to be aware and to have autonomy and to be fully allowing our coachee to be in charge of the choices that they make. It also means being aware of the culture and the context, like we talked about as well. Being open and understanding that our own culture and context may get in the way of the coachee, so just being aware of that. And then also finally being aware of how much intuition plays into really good coaching, deep coaching. And that unless we have clear self-awareness, it's going to be difficult to access our own intuition. So those are the big things about self-awareness that can help us in our mindset. Great. So yeah, we're going to self-development, please. Yes. Okay. And self-development, well, we talked about finding those opportunities that can help us in our own learning and development. Also, taking dedicated time out of our coaching, process and session to reflect on coaching in whatever way we can do that, either on our own or with our peer coach or with a supervisor is great. And then just being aware of when you or your client may need other support systems and being open to them. And I guess I should say as well, start to build up a database of different support that you could offer your coachee if they need it. If you feel that they might need a therapist, it would be good for you to have a few good therapists on hand that you could refer, right? Or other things, like if they're looking for a mentor, you may know someone that would be a great mentor for them. So you could refer that person to them as well. So really being clear about that, but also having that self-development for ourselves and finding our own mentors and teachers is very important. Right, that's great. So now we have first one that is self-awareness, and then second one, self-development. Okay, so now we're coming to the next one. Yes, which is self-regulation. So, becoming aware and exploring those areas that can be emotional for you, and then being able to manage them. So being able to recognize our emotions, being able to think about our emotions and are they useful, and then being able to manage them. Can I kind of put this emotion aside for a little while, or
can I at least recognize that emotion is there and I have gratitude for that emotion? But maybe it's not the emotion that I need to have right now. So I need to like try to put it down for a little while I'm working. So that's very important. And then just really being prepared as well for our sessions. The more we can be prepared in our mind, mentally, and in our heart, emotionally for our coachee, the more impact we can have and focus we can have with our coachee as well. So a very important part of the practical application towards, developing a coaching mindset. Wow, I love the way you grouping them. It's more easier to remember and to apply. Practical application that you mentioned earlier: self-awareness, self-development, and self-regulation. All right, so this is very great. I love this. Great. Yeah, I think it's an easy way to check through. Where am I at? You can take your own, emotional temperature and see where you're at and adjust accordingly. Yes. Right, lovely. So if you have any question, feel free to send the question, because now we almost coming to our final, right? So if you would like to ask something, or if you would like to say anything, please feel free, because before we going to conclude our session today, I would like to inform you a bit that for our session will be held every 2 weeks time. So means that in next 2 weeks on 28th of July, we're going to have another session, which is very interesting. Can I say now? Sure. Can I say the topic now? That Why is not? Yeah, coaching present. Wow, very interesting, so don't miss that and enjoy it once again. All right, so I guess that no more question. ตอนนี้มีท่านไหนอยากถามคำถามไหมคะ พิมพ์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวโค้ชทอมตอบให้ เพราะว่าคำถามที่ทยอยถามมาก่อนหน้านั้นแล้วก็ทยอยให้โค้ชทอมตอบให้แล้วนะคะ ตอนนี้นัญญาดูคำถามอยู่นะ มีไหมคะ I think there might be one more slide. The last one? Right? Okay, great. Please. I think this is a conclusion, right? A little bit, yeah. Yeah. Right. Yeah, okay. Yeah. So it seems that we don't have question. So it's me today. We are really clear. Well, that's great. I assume. I'll All have right. So questions now, later. I'll have to come back. yeah. So, all right. Before we say goodbye to everyone tonight, Coach Tom, could you please, conclude about the session and, please state it's yours. Right. So, in the end, who we are as a coach will show up in how we coach, right? But there's so much involved in creating our own coaching mindset, in examining how we think about ourselves and how we think about others, and what are our values, and think about how our values affect the direction that we lead conversations in sometimes, because subconsciously, we'll probably be leading it towards what our values are. So just being very aware of ourselves at all times and being clear and finding our authentic voice will show up then when we are actually coaching, when we are doing it. So make them really, learning new tools and learning a great coaching process and doing all that is great. That's all the doing of the coach. But a lot of that goes into a lot of being a good doer of coaching comes from how we think about ourselves and how we develop ourselves. So they are very much combined. So as you do, reflect on who you are and keep working at it, and your coaching is going to be better and better all the time. Wow. Impressed. ชอบมากขออนุญาตนะคะ Yeah, so let me translate to our audience. All right, but still have one more question before we say goodbye. Oh, sure. Yeah, lovely question. And
before I become a coach, I used to ask the question like this before, but I want to hear from Coach Tom. Okay, so basically from what Coach Tom explained นะคะก็หน้าสุดท้ายที่เป็นเรื่องของสรุปนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยการเป็นโค้ชเนี่ยมันคือการ being a coach นะคะคือคุณต้องเป็นเรียกว่าคุณคือโค้ชนะคะก็คือเราไม่ได้แค่ทำการโค้ชเพราะฉะนั้นเองเนี่ยคุณเป็นโค้ชแบบไหนมันก็จะสะท้อนถึงการที่คุณทำการโค้ชในแต่ละเซสชั่นในแต่ละคลเอนต์ของคุณนะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ต้องมีก็คือที่ทุกคนจะพูดบ่อยๆคือเรื่องของ self awareness เนาะคุณต้องมีสติมีการตระหนักรู้ในตัวของคุณเองว่าคุณเป็นใครคุณมาทำอะไรนะคะคุณมา facilitate client ยังไงบ้างนะคะเตรียมทั้งในเรื่องของ mentally emotionally ของตัวของคุณนะคะเตรียมความพร้อมในหลายๆด้านนะคะเตรียมหูที่ไม่ใช่แค่หูนะคะนะคะซึ่งมันมีหลายเรื่องนะคะที่ประกอบอยู่ในการเป็น being a coach นะแต่ใดๆก็ตามนะคะอย่าไปกังวลกับมันมากจนเกินไปเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณก็ต้อง practice นะคะฝึกไปเรื่อยๆแล้วก็ reflectนะคะจากการที่คุณโค้ชในแต่ละเซสชันนะคะเรามาโค้ชเพราะฉะนั้นเองเนี่ยไม่มีใครบอกได้ว่าคุณโค้ชผิดหรือคุณโค้ชถูกหรือคุณโค้ชดีหรือว่าไม่ดีนะคะแต่มันอยู่ที่เรา reflect แล้วก็มองมุมมองในการโค้ชของเราในแต่ละเซสชันแล้วก็ฟีดแบ็กซึ่งกันและกันทำให้เราเรียนรู้แล้วก็เติบโตไปด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกท่านนะคะที่ตอนนี้กำลังตัดสินใจนะคะว่าจะเป็นโค้ชดีไหมนะแล้วมันเป็นยังไงนะคะก็วันนี้มาฟังเนี่ยอาจจะได้ไอเดียอะไรบางอย่างไปนะคะแต่ว่าก่อนที่จะลาไปนะคะมีคำถามนะคะจากโค้ชทีเจนะคะว่าถ้าเราต้องมี3คำถามที่ต้องถามตัวเองให้ได้ก่อนคิดที่จะมาเป็นโค้ชนะคะคิดว่าควรจะต้องถามว่าอะไรนะคะแหมคำถามนี้น่าสนใจมาก Alright Coach Tom I have one question from Coach TJ He Sure. was wondering to know before becoming a coach what kind of 3 questions you should ask yourself what do you think please Wow, that's a great question. I think the first one is am I willing to be of service to others without any kind of expectation of reward? Because I think as a coach, there's nothing wrong with making money from coaching. I'm not saying that, but I think deeper down, a real coach is someone who is there for the service of others. So you really need to ask yourself, what is your reason for wanting to be a coach, right? I think that's such an important thing. Another thing is looking at how willing are you to be vulnerable yourself and to be exploring with other people the deeper parts of their lives, because for some coaches they can tend to get a little uncomfortable when they realize what it actually means to be a coach and you're going into deep waters. You need to be ready for that, and you need to actually be very, very interested. And then I guess the last thing is just to be willing to let go of any of your own expectations of what you can do as a coach, and just be there, connect with your coachee, facilitating their own thinking and feeling and facilitating their building of their own self-awareness so that they can get the results that they want. We need to stop working and stop having expectations of ourselves as a coach. We just need to be the best person that can listen and provide feedback and clarification and move our coachee, forward without bringing ourselves into that process too much. I guess those are 3 things that would be quite important. Wow I think this powerful question It is. Yeah, that was good. Yes, Made me think a little bit. it was yeah it's very nice because I never asked myself like this before yeah I like it but so let me translate Vietnam a little bit
I love this Okay. the way that you explain and guideline some question ก็คือโค้ชทีเจนะคะถามมา3คำถามว่าก่อนที่เราอยากจะมองว่าเราอยากจะมาเป็นโค้ชเนี่ยเราควรจะต้องถามคำถามตัวเองยังไง3ข้อนะคะให้เราก่อนที่เราจะตัดสินใจว่างั้นเถอะนะคะโค้ชทอมก็เลยบอกว่าอย่างแรกเลยต้องถามตัวเองก่อนว่าคุณพร้อมแค่ไหนนะคะพร้อมแค่ไหนที่คุณเนี่ยจะเป็น observer คือเป็นผู้สังเกตการณ์จริงๆโดยที่ไม่ได้เอาเรื่องของการตัดสินเรื่องของประสบการณ์ของเราเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของโคชชี่นะคะอันนี้คำถามแรกนะคะคำถามที่2เนี่ยก็คืออย่างที่โค้ชทอมว่าเนาะมันก็จะมีเรื่องของคุณพร้อมไหมที่คุณจะต้องเข้าไปฟังเรื่องราวของโคชชี่นะคะเพราะว่าบางเรื่องมันค่อนข้างเป็นเรื่องส่วนตัวมากจริงๆนะคะคุณพร้อมแค่ไหนคุณเปิดใจรับเรื่องนี้ได้แค่ไหนและที่สำคัญคุณต้องไม่เอาอารมณ์ของตัวเองอะเข้าไปผูกกับเรื่องของโคชชี่นะคะอันนี้ชอบมากๆเลยนะคะแล้วก็สุดท้ายอันเนี้ยนันย่ามั่นใจว่าฮุกโดนใจหลายๆคนนะคะก็คือคุณพร้อมแค่ไหนที่คุณจะต้องไม่ set expectation ก็คือความคาดหวังนะคะสำหรับการเป็นโค้ชเนาะว่าในแต่เราไม่ได้ต้องคาดหวังว่าโคชที่ต้องเกิด aha moment ให้เราวางตรงนั้นไปเลยนะคะอย่างที่บอกเรามี process นะคะเราก็ไปตามภาพใหญ่ของ process แต่สิ่งที่สำคัญคือปัจจุบันค่ะเนาะเขาเรียกปัจจุบันสติไหมคะคือต้องอยู่กับโคชชี่นะคะคุณต้องมีสติที่จะฟังเขาแล้วก็เป็นการที่ facilitate พาเขาไปค่ะเนาะพาเขาไปจนให้เขาค่อยๆมองเห็นตัวของเขาเองแล้วโซลูชันต่างๆมันจะออกมาจากตัวเขาเองลดการคาดหวังตัวเองลงนั่นเองนะคะเนาะต้องบอกว่าแรกๆยากก็เป็นนะกลัวจังเลยกลัวจะไม่มี powerful question นะคะมันก็เลยทำให้ในหัวเราไปคิดถึงแต่ว่าเราจะต้องถามว่าอะไรดีนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ได้3คำถามแล้วเนาะชอบมากเลยวันนี้นะคะ Wow I love this it's very powerful and I can see a lot of comment down there That's great. yeah That's great. that's nice That's all right yeah I'm happy that my answer came out okay. So next time you should have a live demo coaching session. I just suggest I will be your coach. That would be wonderful. Oh yes, please. Someone can coach me. I'm always looking for a good coach. Right. Yeah. Okay. นะคะ So now it seems that everyone enjoy with this session. Thank you very much to all audience. All right. And thank you once again, Coach Tom, for this amazing and lovely session. And I can't wait to see you in the next 2 weeks time. Right. Yeah. Before we go, do you have anything to say with our audience tonight? Sure. Please. Well, I'd like to thank you, Coach Tanya, for your wonderful, moderation and translation. I think it just brought the session to another level. So it's very good. And thank you very much for that. And Coach Tom, thank you very much for all of your producing. Very good job managing everything. And also Coach Tick for all of your hard work and gathering these very interesting comments for us. I really appreciate it. And I've enjoyed, I know we probably went a little bit longer than we expected to, but there's quality in it, so that's okay. Yeah, quality one. Yeah, I really enjoyed. So, just work on your self-awareness, work on what you think you need to develop, reflect on your coaching as much as possible because you will learn. And I know so many people don't like to listen to themselves, after they record the coaching session. They don't like to hear their voice, but get over that. That's okay. You don't need to worry about it too much. And you're going to learn a lot if you create a clear, reflective practice. So I really look forward to hearing from you and seeing you again in a couple weeks when we look at coaching presence and what that actually means for the coach. Excited to see you all again. Excellent. Okay, and I can't wait to meet you and our lovely audience once again. Thank you very much, Coach Tom, for tonight. Yes. ขอบคุณนะคะ Thank you.
Thank you ครับ ค่ะเอาละค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณผู้ฟังทุกท่านมากนะคะขอบคุณโคชทอมนะคะแล้วก็ทีมงานเบื้องหลังของเราในวันนี้นะคะโคชติ๊กแล้วก็โคชต้นค่ะแล้วก็ที่สำคัญเลยขอบคุณสถาบันโคชไทยด้วยนะคะอาจารย์เทิดทูลนะที่วันนี้เรียกว่าได้มีการจัดหัวข้อนี้ขึ้นมานะคะที่มาทำให้โคชอย่างพวกเรามาร่วมเรียนรู้ด้วยกันแล้วก็ท่านไหนที่ยังไม่ได้เป็นโคชก็มาเรียกว่าเพิ่มความรู้ตรงนี้ได้นะคะให้เห็นภาพความชัดเจนมากขึ้นเนาะในการเป็นโค้ชนะคะอย่าลืมค่ะสำหรับ the coaching journey ของเรานะคะอย่างที่บอกมันคือการเดินทางเนาะเพราะฉะนั้นการเดินทางของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะในอีก2อาทิตย์ข้างหน้าค่ะวันพุธที่28กรกฎาคมเวลาเดิมนะคะ2ทุ่มค่ะเราจะกลับมาคุยกันในเรื่องของ coaching present นะคะว่ามันคืออะไรนะคะแล้วมันมีความสำคัญกับการเป็นโค้ชอย่างไรกันบ้างนะคะวันนี้ค่ะหมดเวลาของนัญญาลงไปเพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่ในอีก2อาทิตย์ข้างหน้านะคะรักษาสุขภาพนะคะทุกคน stay strong stay safe from COVID-19 นะคะ and I wish to welcome you once again in next 2 week วันนี้ลากันไปแล้วนะคะสวัสดีทุกท่านเลยค่ะสวัสดีค่ะ bye bye have a good night